Mo per mo rasis. Kan mo servi mo bann term pezoratif pou apel mo bann kamarad, kouma e mo nwar, e mo bougnol, e kav bles dimoun. E mo'nn realize ki aster la mo bizin fer plis atansion e pa servi sa bann mo la pou kriye mo bann kamarad. Mo per mo'nn rasis, parski le rasism, a enn sertenn moman, pou mwa, sete enn lemosion. Mo'nn viv li dan mo fami, mo'nn viv li dan lekol, mo'nn viv li dan mo travay e mo'nn viv li dan lasosiete. Alor, zordi, kan mo trouv bann dimoun ki resanble mo bann personaz di mo pase, mo fer ansort ki mo travers mo laper, mo al ver zot, e par mo kouraz, mo travay, e par lafason mo kominike avek zot, mo exprim mwa, mo fer zot konpran ki zot bizin respekte mwa, mem si mo ena enn kouler diferan, mo ena bann santiman. E mwa osi, mo fer zot konpran ki malgre tou, mo respekte zot, me ki nou pa bizin trenn sa lasoufrans la. J'ai peur d'être raciste quand je parle avec quelqu'un et que je me dis sans réfléchir que cette personne doit avoir tel défaut ou tel comportement, qu'il est responsable de quelque chose, que je sais à quoi m'attendre en le rencontrant parce qu'il appartient à tel groupe. Alors je me dis que quand je fais cela, je tue la singularité de cette personne. Or, cette personne, je ne la connais pas. Alors si je veux la connaître, je dois m'intéresser à elle, lui poser des questions et surtout l'écouter. Mo per mo rasis kan mo dan enn sitiasion kot mo pe koz ek kikenn ek manier ki li koz kreol, mo gagn linpresion ki dimoun la pa pe koz bien. Donk, lerla, mo dir mwa ki pena enn sel manier koze, ki wi, manier nou koze kapav montre ki nou ena tel background etnik ou kiltirel, me mo sey konpran dimoun la. J'ai peur d'être raciste quand je rencontre un étranger, un inconnu. Surtout quand nous n'avons pas la même couleur de peau, ou la même culture, ou que nous parlons pas la même langue. Tout de suite, pour me rassurer, je ressens le besoin de me faire une opinion sur lui ou sur elle, et de vite le ou la mettre dans une case, une catégorie, faite à partir de mes expériences et les clichés qui me viennent à l'esprit de mon éducation familiale, colonialiste et raciste. Alors, je me rappelle aussi mes convictions religieuses. Nous sommes tous des enfants, nous sommes tous des enfants d'un même père, tous égaux et frères. J'ai peur d'être raciste quand je critique un pèlerin qui ne respecte pas l'environnement en jetant des détritus lors d'une fête religieuse. Alors, je précise que ce ne sont pas tous les pèlerins qui me dérangent, mais les actions de cette personne qui m'indignent. Et j'essaierai de donner des contre-exemples de pèlerins respectueux de l'environnement, qui représentent des exemples pour chacun d'entre nous, peu importe notre religion. J'ai peur d'être raciste quand je me mets à comparer mon quartier à un ghetto. Je me retrouve certaines fois à regarder mes voisins de haut et à penser que je suis meilleure qu'eux. Alors je me rappelle que je suis, après tout, l'un d'entre eux. Ils me jugent aussi, peut-être sans vraiment me connaître. Comme eux, sans doute, je préférerais être jugée pour mes actions et non pour mes possessions. Mo per mo rasis kan mo finn touletan gagn travay avek bann dimoun ki pa mem parey kouma mwa, ki pa resanble mwa, ki touletan ti diferan avek mwa. Me mo per mo rasis, pandan enn zour, mo pou al trouv sa bann dimoun ki touletan ed mwa, touletan tir mwa dan lapenn, e mo pou ofans zot. E tandi bann dimoun ki parey kouma mwa, zot pa fer sa par mesanste, petet zot pena mwayin, ouswa zot ena bann diferan manier panse. Alor, mo panse ki rasis, li detrir dimoun, rasis, li pa enn bon zafer pou ninport ki imin. Mo per mo rasis kan bann dimoun otour de mwa, zot pe koz enn kikenn, e ki zot pe dir sa dimoun la, li'nn gagn enn travay akoz so non. E ki mwa, lerla, mo res trankil, mo pa dir nanye. Mo silans, li pas kouma enn aprobasion de sa remark la. Me lerla mo anvi kan ena bann remark parey, pa res trankil e dir ki mo pa dakor, parski se enn zizman. J'ai peur d'être raciste quand je voyage à l'étranger et rencontre des personnes dans certaines professions ou lieux où je ne les attendais pas. Et alors je me dis que toute personne est libre d'avoir la profession qu'il le souhaite, où il le souhaite, et que contrairement à mon pays, les professions ne sont pas ethnicisées partout ailleurs. J'ai peur d'être raciste quand je réponds aux critiques des personnes qui disent que c'est toujours les mêmes qui ne veulent pas travailler et qui profitent de l'État. Cela m'énerve, je me sens concernée par ce débat. Et du coup, j'ai envie de répondre aux critiques avec les mêmes propos racistes. Et alors, je me dis que je devrais faire différemment. On a tous droit à une vie décente, à un foyer, à un emploi. Et je peux en parler lors d'un débat auprès d'autres personnes, peu importe la couleur de peau, la religion, le Dieu qu'ils prient, tout en étant respectueuse de cela. Mo per mo rasis kan mo pa anvi koz avek bann dimoun ki dan zot laparans fizik, zot paret siperyer a mwa. Par exanp, zot kouler lapo pli kler ek zot seve pli drwat. E alor, pou ki mo reysi koz avek zot, mo dir momem ki sa siperyorite la, li zis dan mo latet, ek nou tou, nou egal. Mem si dan lepase, si sa bann dimoun la finn bles mwa, kot zot finn dir mo enn zanfan esklav, sa ve pa dir ki tou dimoun lapo kler ek seve drwat pou pans parey, kot zot pou fer mwa dimal ankor. J'ai peur d'être raciste lorsque, lors de déjeuners de famille, je ne réagis pas aux propos racistes que j'entends parfois. Alors, ce que je fais parfois, c'est d'essayer de sensibiliser donc les personnes à la situation de la personne ciblée, afin qu'ils arrivent à dissocier la personne du groupe d'appartenance. Et je me dis qu'en dissociant comme ça la personne du groupe, ça pourrait peut-être les aider à s'identifier d'une certaine façon à cette personne. Et c'est peut-être une goutte d'eau dans l'océan, mais c'est la petite part que j'apporte. Mo per mo rasis kan mo trouv lezot dimoun get mwa enn sertenn fason. Akoz mo krwar li lor kouler mo lapo ou kouma zot trouv mwa, akoz zot pa trouv mo lam. Lerla, mo lev mwa pli ot ki sa lide la. Mo get dan lesiel, dan liniver, ek mo lam.